Al fin encontré una receta rica, nutritiva y que se hace en minutos. Ustedes saben que estoy tratando de mejorar mi alimentación y esta receta me ha ayudado muchísimo. Vamos a necesitar pechuga y sobre ella vas a poner la verdura que más te guste. Yo escogí calabaza. También quise agregar un poquito de queso y obviamente no puede faltar el sazonador. A mí me gusta ponerle este de Knorr de ajo y cebolla. Nada más lo agitas, espolvoreas y disfrutas con sazonor. Pondré un toque más a los rollitos porque me encanta cómo sabe, pero tienen más sabores como ajo y pimienta, a la mexicana, mezcla italiana o mango habanero. Vean lo rico que se ve, además lo hicimos en minutos y la verdad yo no la he soltado en toda la semana.